بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga koumoré loiyóre gúrung kelar fán kelar, sógula kelar fán kelar. Kessú Ruáinggar murubbi ókkol Bormar zalem hókumot loiyóre gom kuwalaiyóre, taráre Ruáingga zatire besiyóre, militerir héntun hé foikkáti agaraiyóre larái gorá der Mog bagir mukabelor mazé. Ar kessú Ruáinggar murubbi ókkole Mog bagir loiyóre ettefak goríyóre Ruáinggar kessú nojuwan fuaindóre Mog bagire besiyóre Bormar zalem hókumotor mukabelor mazé larái gorá der. Ab dunú dhákottún moredde hín ódode Ruáinggar fuain. E fuain iín ki mora cóhid óibo náki cóhid noóibo? Iíne ki Allar dorbaror mazé kessú faibó náki nofaibó? Itarár morar ki hálot óibo de? Eén hoiyóre sual goijjé. Suallan pucida rakíyóre juab nodibálla bóliyóre becá cesta goijjílam, akér mojburan juab diyóre za forer. Bái beradar ókkol, ehón Bormar zalem hókumot zibá asé, ibá yó ódode Ruáinggar ducmon. Ze ducmone niki Ruáinggare jenosaid goríyóre, Ruáinggare lenda funda goríyóre, nizor góttun, nizor farattún, nizor decóttun bair goríyóre refuzi banai diyé de Bormar zalem hókumote. Ar Mog bagi zibá asé ibá, Mog zati zibá asé ibá, Ruáinggar ehón age lóti óre tará loi añára loi fúañti fúañti soli soli aiyér, 19-20 óliyo baade uñçe date tokrai fán gorí gorí óre añára diya gorí gorí óre aiyér. Mogor ehónor hálotor mazé aiyóre zibá tará Ruáingga zatire Busidong lóti lóti loiyóre, entu baade fite Mongdu foijjonto loiyóre, zibá niki jenosaid goríyóre Ruáinggare ze zulum ín gorí féler, gorí félaiyé ar gorér. Iín húdudor baár ói giyói, Hatel Ahmar far ói giyói, iín bordacor baár ói giyói. Toi hé hátolla bóliyóre añára tará loiyóre mili zuli táibolla bóliyóre becá cesta kucíc gorár mazé accílam. Yahá tok ke Ruáingga Jomiyotul Ulamar sodor Moulana Kobiror elan 2014 mazé hondilla accíl de tuáñra fúinno, yían aijjó foijjonto fak gorór. Mogor ehón hé hálot ibár nái. Kiyólla? Ehón mojbur ói giyói de ki bóli hoilé, tará loiyóre ar honó hálotor mazé Arkanor mazé mili zuli tákibolla bóliyóre yían responsibolor bútore, yían mustahilor bútore, hítara Hatel Ahmar far ói giyói. Aud ek surot. Ar noóile Ruáingga zati beggún mori zagói foribó, tará Arkanor mazé hókumot gorí faribó. Ar noóile Mog bagire héntu loraiyóre, tará zibá niki hala fainna hoó, hala fainnar mazé lorai diya foribó. Ruáingga zatiye hókumot goríbo. Aw ar noóile Arkani anore tará loi añára loi borat óibo. Ek surot asé de, eçé ar oinno ar honó surot nái. Kiyólla tará Hatel Ahmar far ói felaiyé. Buijjó né diya? Te hétolla bóliyóre, ehón ze fuainnín, kessú militeri foikkáttú tíyaiyóre, tuáñrar murubbi ókkole tuáñrare beicce, tiyar mukabelor mazé, tuáñra honó aijja híba Ruáingga zatir din Islam basaibólla gorór diyó no, ar tuáñrar maa boinaindor bodola loibolla gorór diyó no, ar tuáñrar hók tuáñra loibolla gorór diyó no. Zodi tuáñrar hók tuáñra loibolla zodi goittá bóliyóre, militerir hókumot loiyóre Ruáingga zati loiyóre egrimenti ówa foittó. Añárare ze hók kolla bóliyóre, ze hók híte hári loiyóre añárare lenda funda goríyóre jalabotor goijjé, híin añárare wafes dibo bóliyóre tattú egrimenti gorá foittó. Egrimenti goijjé né? No goré. Hétolla tuáñra militerir foikkáttú ze manúic fúnti aiyóre larái gorór, héçe mori zoór goi. Buijjó né? Iín kuñir marar toro óibo toro. Bolke kuñir moralla bóliyóre jahannam nái, turalla bóliyóre moilla bottor jahannam. Héndilla, Mog bagire, Mog bagir foikkáttú tíyaiyóre zetará militeri loiyóre larái goríyóre tuáñra mori zoór goi. Tuáñra yó de kuñir marar toro óibo toro. Kuñir marar tuáñra toro bála. Kiyólla kuñir moralla bóliyóre jahannam nái, tuáñralla bóliyóre jahannam asé. Kiyólla tuáñra honó nizor hókolla lorai goródde no. Mog zatiye, mane, Ruáingga tuáñrare zobine hók dibo buli óre agreement goijjé né? Nógoré. Ar tuáñrar maa boinaindor izzotoré basaibálla honó tuáñra Mog bagine tuti aiyé dé no, no. Aijjó foijjonto Mog zatiye Ruáingga zatir maa boinaindore ottesar gorér. Mane, hétolla buli óre tuáñrar hín táine asún. Kun mara toro bottor. Te hétolla bái beradar ókkol, ehónor hálotor mazé, ó mor Ruáingga zati ókkol, afosor ektarafore fúrai féliyóre, afosor maramari dóradóri haçahaçire fúrai féliyóre, añárar ziín niki mein ducmon, bái beradar ókkol, Arkanor zobinottún taráre age dáfa foribó. Dáfai baade, tuáñrattú zedún ektelaf gorá foré goijjó, zedún maramari gorá foré goijjó, afosor mazé goijjó, zar baire te haçiba haittó. Buijjó né? Age beggúnore mili zuliyóre, age Mog zati zibá asé ibá, ibáre age añárattú Arkanottú bair gorí diya foribó. Zodi añára zodi Arkanottú zodi Mog zatire bair gorí di no fari de ói tákile, e Mog zati iíne añáráre zindigi bór gulamir mazé rakíbo de. E Arkanor zobin yián añárar théngottú, añárar hátottú háriyóre zaibo goi. Hétolla bóliyóre beggúnore aros gorír. Aijja o party, o party, o party bóliyóre nam dóriyóre no gorí. Onora beggúne Mog zatir loiyóre mukabil goríyóre Mog zatire sáñço. Ar hás goríyóre, bái beradar ókkol, refugee mazé ze alem ulama ókkol asé, asó, ar ze juwan fuain ókkol asó, bái beradar ókkol, Arkanor zobinor mazé jonnot besa kina ór. Kessú Ruáingar faduri ókkol, awam ókkol, kessú obus awam ókkol hoó de hoó. Ar Ruáingar faduri ziín asé, iíne yó hoó, hoó de Molok Kobire hoó de, 2012 lóti hoó de baade fitin, híba jonnot banai fán gorí hoó de, jonnot hoó de besa kina goré. Bái beradar ókkol, e Ruáingar faduri ókkol iíne Kuran no buzé de tolla, Allar kanun boi, Allar dostur no buzé de tolla bóliyóre, Molok Kobiror hotá yián hoó de, Molok Kobire jonnot besa kina gorér yián hoó de. Bái beradar ókkol, jonnot Allaye gorédde besa kina jonnot. Arkanor mazé jonnotoré besa kina gorédde íba Allah. Bái beradar ókkol, añáráre zibá dostur boi, kanun boi, zibá Kuran buli hoiyóre de feçáiye, héçe article lombor, Suratut Toubar 111 lomboror mazé Allaye jonnot besa kina gorédde, tuáñra soó. E Ruáingar faduri ókkol, tuáñra Kuranor ayat íba meliyóre soó. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Eiya. Tagge, tagge. Allaye kinódde, kinóiya honnúa? Allah. Besóiya honnúa? Mumin. Mumine ki besedde? Anfusahum, mumin ókkolor jan. Arkanor mazé mumin ókkolor jan besedde. Kinedde hone? Allah, innallaha ishtara. Kineinna Allah, besoinna Ruáingar nojuwan ókkol Arkanor mazé. Ki besedde? Jan. Wa amwalahum. Tarár mal. Ki loiyóre? Kiyór mukabelar mazé? Bi anna lahumul jannah. Jonnot loiyóre. E Ruáingar faduri ókkol. Ine besa kina gorédde na? Allaye gorédde besa kina. Allaye gorédde besa kina, Arkanor mazé jonnot besa kina gorédde Allaye. Besoinna Allah, kinoilla Ruáingar juwan ókkol. Keéngoríyoré? Yuqatiluna fi sabilillah. Eiya, yuqatiluna fi sabilillah. Fayaqtuluna wa yuqtalun. Keéngorí? Kaferoré haçi haçi. Mog zatiré haçi haçi. Buijjó né? Mog zatiré haçi haçi. Tará nize yó haçer, tará nize haçaiyó har. Fúda bana tará haçer hé no hoór Allaye. Tará nize yó haçer, tará nize yó kotol gorer, Tará nize kotol ór. Yían tor besa kina. Aró ki hoór? وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله. Allattú aró wada honikka fura goróinna asé né hono? Nái. Te Allaye Allah kinoinna, Ruáingar juwan ókkol besoinna. Ó búa, Bangla, Teknafor Goni ciyarmene zodi uggúa hoiyaré zodi 1,20,000 di loi faijje de ói tákile, mane, kinoinna endilla deri. Mane, tui yá kinoinna honnúa? Allah, Allaye hodún dibo fán lager. Allaye hodún dibo fán lager. Besoinna honnúa? Ruáingar juwan ókkol. Eiya, Moburuk dera, eçé añára Saudi Arobor mazé hono kessú besa kina goillé, hono kengiya goillé mottor Moburuk, Moburuk, Moburuk. Ei Allaye fúañti Moburuk dedde. فاستبشروا ببيعكم. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Eiya, jonnot loiyóre nizor janor de maloré besa kina goijjó de yíanor mazé Moburuk. Allaye barik fiyan hoódde. Moburuk dedde. Ín buzóne Kuranor ayat. Ín buzóne Ruáingar faduri ókkol. وذلك هو الفوز العظيم. Bái beradar ókkol, etolla, ói, refujir mazé asó de juwan ókkol, refujir mazé asó de alem ulama ókkol, tuáñra Yahud Nasarar hóraza kát kái kái re, nerat kái forat no agiyó. Jonnot, Arkanot zo. Arkanot zo, jonnot kino goi. Arkanor mazé Allaye jonnot beser. Arkanor mazé Allaye jonnot beser. Zetará jonnotoré kiner, tarár fúañti fúañti zaiyóre kino goi. Te etolla mor bái beradar ókkol, afosor ek tala, ek tala fore furai dibo lo. Ar social mediar mazé zetará manúic dui tin bák mili mili óre baade bútore ottasar ókkol gorór, ó bái beradar ókkol, ín ero. Ek tala fore ero. Tuáñrar zobin átottú zargói, Arkan tuáñrar átottú zargói. Arkanoré tuáñrattú loito mone hoódde tákile, ek tala fore furai de félo, ek tala no goijjó ar. Ar Ruáingga zati ókkol, juwan ókkol, alem ulama ókkol, Arkanot zai zaire jonnot kino goi, Allaye Arkanor mazé jonnot beser. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Eiya. Allaye jonnot beser de, bái beradar ókkol, Ruáingga Jamiyatul Ulama sodor Maulana Kobir jonnot beser de no. Ín Allaye beser de. Ruáinggar janor de maloré Allaye kiner de. Kiyór bodola diyóre? Tiañ foicá dedde no, no, no. Jonnot di bodoler de, jonnot diyóre kiner de. Zo, zattú zattú jonnot loito mone hoó, Arkanor zobinor mazé zo. Arkanor zobinor mazé zaiyóre Allattú jonnot loó goi. Etolla aroz gorír, mor Ruáingga zatir alem ulama ókkol. Tuáñra zedún manúic Arkanor mazé no zaiyóre yá mori zor goi manúic ín jahaliyotor mora, munafikka mora mora ódde. Tuáñrar loiyóre, tuáñrar loiyóre hisab kitab beci dhára solibo kiyamotor maçor mazé. Ar zetará alem ulamar nam diyóre faduri ókkol, tuáñra ektelaf gorór, Kuran no buzó de no buzó, hádis no buzó, duniyabir loi no buzó, córiyot no buzó, somaj no buzó tuáñra.